vient du futur. Et c'était pas la joie. Y'avait plus de voiture. Ça a l'air bien comme ça. Y'avait plus d'internet. Ni de supérette. Mais c'était pas le pire. On va résumer ça. Y'avait plus de pétrole. Ni même d'uranium. Ni d'huile de tournesol. Ni d'essence de géranium. Plus d'électricité. Plus de jus pour la Tesla. On faisait du vélo. Comme au temps de Mao. Pour des raisons obscures, on avait perdu l'Afrique. Fini les colonies, il rentrait plus de fric. On comptait plus de putes qu'il n'y avait de fric. Toute la Roumanie a trouvé ça comique. On brûle des billets, tout ça pour se chauffer. Le cours de la vie s'est trouvé inversé. Tous ces gens de la ville qui voulaient manger. Main d'œuvre facile, paysans comblés. Plus aucun végan, ni bobo dégénéré. On devient méchant quand il faut bouffer. J'ai vu des barbelés autour de poulaillers. Pas pour les gitans, non, mais pour les banquiers ruinés. On faisait du troc, y'avait plus de monnaie. Marcher aux esclaves tous les samedis. Les pourris vendaient la fille des poupées gâtées. Pour raison génétique, personne n'en voulait. Un goût de Moyen-Âge, un parfum médiéval. Il fallait avoir un 12 et un bon cheval. C'était pas la charia, mais un truc comme ça. C'était du Mad Max, t'aurais dû voir ça. Des hordes de barbares, des zombies affamés. Pour se défendre, on devait tuer. Et même Darwin aurait été écœuré. La civilisation, c'était du passé. T'en penses quoi mon copain? Mais oui, les coupables. Et d'où vient ton portable? Sans notre colonie, fini ce train de vie. Cette chanson fiction pour remettre en question notre mode de vie sur la consommation. Pillage et esclavage, quand nous terminerons. Bienvenue en Cro-Magnonie.